Sôn am swyddi, Rôl Technegydd Ewinedd. Dyma Sam. Ac mae hi'n dechnegydd Ewinedd. Mae Sam yn hunan gyflogedig, sy'n golygu ei bod hi'n gweithio iddi hi ei hun. Mae Sam yn mynd i ddangos rhai o'r pethau mae'n ei gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly, ffwrdd â ni. Mae Sam yn gweithio gydag un o'i chwsmeriad rheolaidd heddiw. Cyn iddi gyrraedd, mae Sam yn sicrhau bod ganddi bopeth sydd ei angen arni ar gyfer yr apwyntiad, bod y salon yn daclus ac yn lân. Mae Sam yn cwrdd â'r cwsmer ac yn gwrando ar beth yr hoffai i'w wneud i'w Ewinedd. Mae Sam yn defnyddio sertiau lliw Ewinedd, fel bod y cwsmer yn gallu dewis pa liw a steil y mae'n ei hoffi. Mae Sam yn sgwrsio'r cwsmer tra'n cael gwared ar yr hen sglein Ewinedd. Mae hi'n defnyddio brwsh trydan sy'n tynnu'r hen sglein i ffwrdd. Mae'r teclyn mae Sam yn ei ddefnyddio yn tynnu'r hen sglein ac yn cael gwared o'r llwch. Rhan cyntaf o'r driniaeth yw ffeilio, trimio a thrin Ewinedd a cwtigwl y cwsmer. Yna, mae Sam yn rhoi y cot cyntaf o sglein Ewinedd ac mae'r cwsmer yn rhoi un llaw ar y tro i mewn i'r sychwr, sy'n defnyddio golau violet Dewch. Mae hyn yn sychu'r Ewinedd yn gyflym. Mae Sam yn gwneud yn siŵr bod ei chwsmer yn hapus yn ystod bob rhan o'r driniaeth, gan siarad â hi ac ei gwneud hi'n deimlo'n gyffyrddus. Yna, mae Sam yn rhoi y got gyntaf o sglein Ewinedd arno, yn ofalus. Mae'n ei sychu o dan y sychwr, ac yna rhoi'r ail got ar yr Ewinedd. Mae'r cwsmer wedi gofyn am rywfaint o addurn ar ei ben. Felly, mae Sam yn gwneud hyn gan orffen efo un cot arall o sglein Ewinedd. Oherwydd bod y croen o amgylch yr Ewinedd yn sych, mae Sam yn defnyddio rhywfaint o olew i'w wneud yn esmwyth. I orffen, mae Sam yn rhoi hylif ar yr Ewinedd. Maen nhw'n gwneud yn siŵr bod y cwsmer yn hapus gyda'r Ewinedd, ac mae hi'n hapus iawn. Mwyn gwneud y gwaith hwn, mae angen i chi fod yn gwrtais gyda chwsmeriaid, yn amyneddgar ac yn gallu eistedd am gyfnodau hir, greadigol a da wneud gwaith manwl. Mae angen i'r dechnegydd Ewinedd hefyd fod yn drefnus, dod a thaclus, yn dda gyda'ch dwylo ac gallu defnyddio offer bychain. Mae Sam wrth ei bodd yn dechnegydd Ewinedd am ei bod yn mwynhau siarad â chwsmeriaid, deall beth maen nhw eisiau a rhoi cyngor iddynt am ofalu am ei Ewinedd. Os hoffech siarad am eich opsiynau neu ddarganfod mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfaoedd. Cysylltwch â ni yn Gymraeg neu Saesneg, dros y ffôn ar 0800 228 4844 neu ar we sgwrs ar ein gwefan yn gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostiwch ni ar post@gyrfacymru.lliw.cymru a dewch o hyd i ni ar cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, X, YouTube, Facebook a LinkedIn.